Tini to oro kaisa pukhiri borok khoroksa kwlai thwikha, chwng nukha. Abo nini tamo kwlai kisa sagadi. O, abo ani dara kotor kwlai. Soi soi nini nokni dara na? Soi soi nokni dara. Abo bahai khe thwima kwlai khe bo boro? Bahai khe thwima khe bo abo ro boro nok nokhorwi phaikha, yang bo to somoi nani phaikha na. Hwnkhe bo yang bo Nutun Bazar bo chwla bo tongo khe. Hwnkhe bo bo 2-3 din tong thango, ako hwnkhe bo. Hwnkhe chwng bo nogo tongo hin tongo. Tini khe bo ang bo nogo bo musuk tongo ba. Adrai tong thangkha khe bui saka. Pukhiri o masa kwthwi. Asram kami o tini borok khoroksa pukhiri kwlai thwikha. Abo chwng sai malai twrwk twrwk. Jotono sokphaijak. Borok se kwbangma kuthumjak. Omo khub sombhabona, o yang twi kwlai khna. Oro juta rok se kwlaijak ko. Chini takhuk khoroksa pukhiri kwlai thwijak kha. Bini juta rok oro se ko. Thangphani yang twi rok kwlai khna. Keha swk nungjak rok dang kha saimaya. Chwng salai khe saimana nw. Haino koboni tongjak ha ta. Naidi omo pukhiri bo kwlaijak. Mwnamwi tongkha, kwchwk bwswk balok khana. Chwng sai mankha chini takhuk Budrai pukhiri kwlai thwikha. Borok khub darona omo robbar ni din rogo no bo kwlai khna abo hai. Ashram kami omo tabuk. Hosa lainani bagwi borok kuthum laijak. Ta kapik de ro. Yakhe tuk de. Bahai de wngkha. Ani ta bura to, ai tong to sabo, ta kaisa. Kwthwima mano omo bo thaio hai khe bo kami o mani chwng tongo. Chwng tini oro phai chwng sai mankha je Pradip Debbarma je thwinani bwsla, bini motom onusare chwng sai mankha bini bupha Budrai Debbarma umor khe 80 bosor, khe Budrai ni bupha khe late Moncharan Debbarma, kami khe Laxman Sodor Para. Thanai 13 tarik, thanai 13 tarigo, Dosomi din no chwng hinmano, a dino bo sairigo Dosomi nainai hinwi Golaghati bazaro thangkha. Sairik prai 4ta rok dige. Hingkhai thamani pore o bo a dino tei kiphilwi phailiya. Nokni borok onek khojai khaikha. Hingkhai borok chongkha, jehetu takhuk bukhuk kwbang ba aro thangwi tongkha na hinwi. Aro borok khoj khai khai phano maya. Hingkhai tini phungo prai, tini 15 tarik phung 7:30ta rogo oro Ramhori para o pukhiri o kaisa kwthwi kuphungjak, Ashram para o kaisa kwthwi kuphungjak, para ni borok nukha. Abono sare borok chal laikha kwthwi saboni hinwi. Hingkhe chalna pore o borok sini mankha, abo je thanai 13 tarik je nok nokhor thanai kumanai Budrai Debbarma bini mang kwthwino. Aboni pore chwng khor phaimani pore no chwng oro chwng phaikha. Aboni pore chwng kwthwino jotoni parani sohojogita bai parani borok chubachu bai chwng kwthwino tabuk chwng khosakha. Accordingly chwng gari bo tisakha. Chwng ta hospital twlang thanai kaisa chwng PM khaina bagwi. Jehetu bo thwikha ba chwng ain onusar no chwng PM khaiwi borokni family member no chwng a kwthwino bad baki je procedure khaina bagwi chwng yapharinai. Sir, je thwimani je kalai thwikha, pukhiri kalai thwikha, omo nini personally bo bahai rok uansuk sa nwng? Na, abo to chwng nokni borok bo sakha, boni keboni proti borokni kuno sondeho kwrwi, ebong keboni proti borokni doubt bo kwrwi, suspect bo kwrwi. Hingkhe chwng bo physically chwng verify khai naikha, actually abo bo twiyo kwlaino thwikha, ebong aro keboni birudde ba jehetu kwsa kwrwi aro kunu assault bo kwrwi, injury mark kwrwi, chwng chongwi nakha abo bo niji nijino kwlai thwikha hwnwi. Bo hospital o tlangnai sir? Chwng tak Takarjala hospital tlangnai, chwng PM khainai, PM khaina pore kasto khaina bagwi chwng borokni dead body no chwng borokni family poribar no chwng yapharinai. Belai khe hambai sir.